Hola amigos de YouTube, soy Flau. En este siguiente video les voy a mostrar cómo hacer una explosión de cabezas pero colorida. Así se dice. Esta foto que tengo en fondo. Luego vas a ajustes y a color. Luego vas a poner aquí. ¿Verdad que diga que me está moviendo? Luego la última parte que es con mucho cuidado. Y aquí volvemos y ajustamos el pincel. La dureza la bajamos. Luego vamos a darle la afinidad al cuello. Ya, luego vamos a esto y lo ponemos, o sea full. Así que no se ve. Luego vamos a por el WhatsApp. Luego vamos a agregar fotos y vamos a coger esta. Para calcular el cuello. Luego lo subimos y vamos acá. Luego hacemos un zoom gigante y ajustamos el borrador. Aquí vamos a hacer el más pequeño y vamos a borrar. La dureza obviamente que le tienen que bajar así por 150. Ya. Luego estamos borrar.
por el cuello. Ya. Luego vamos acá a la foto. Luego la ajustamos así. Luego la ponemos en modo overlay. ¿Qué hice? Luego la ponemos en modo múltiple y ya. Hacemos la opacidad y listo. Bueno, eso sería todo por hoy. Denle like, suscríbanse y voy a hacer muy bien esta canción. Creo que esta es la tercera vez que lo hago porque no me salió.